агитация жүргізіп жатқан аялдар олар. Сары футболка жамбай кердеден бері жүрөт. Тоже агитация қылып. Ол жақта дағы агитация қылған ечелер жүрөт. Қайсы партиядан боласыздар? Аты жөніңіз тақтап қалсыз ба? Бәрі тақталады бәке. Тақтап қалсыз. Эй, аты жөніңіз тақтап қалсыз. Агитация жүргізіп отпайсыздар ба? Агитация жүргізіп отпайсыз. Қайсы агитация жүргізіп? Блок. Кардаш, кардаш. Кардаш, кардаш.